Pak namanya siapa? Selamat. Selamat apa artinya Pak? Selamanya mumet. Pak Selamat. Kenapa sih hobi mancing Pak? Hobi mancing karena daripada nganggur. Oh, emang Pak Selamat kerja di mana? Nganggur. Ini untuk melatih kesabaran. Oh, pelatih kesabaran. Berarti Pak Selamat ini nggak sabar. Sabar saya. Ya nggak sabar. Istri sama mertua. Apa nggak sabar Pak? Ya lihat saya nganggur.